Kemor mazé bordac gorí táki no fare de giyói de. Añára bordac gorí táki de. Te bordac gorí táki no fariyóre zetará giyói, yián tuñí buijjó hondilla duk de yián, hondilla hocto de yián. Aró zodi zaigói baade sóile de asé, tuñí eçé onjolot de eçé dóri aró daruga golai dóre hoité faile hondilla zolibo hon lage. Zolibo de no né. Te yiánolla buli aré baár kule zetará Ruáingalla nizor dórot fikir loi ham goró. Tará e decor Arkani no hoiyóre marer de tará. Kuli diya foille yó añárattú diya foredde. Tóile thañgor dam diya foille yó añárattú. Kiyá tuáñr górgan tuáñttú zodi hóraf ói giyé hoilé tuáñttú tali diya no foribó, bana no foribó. Te añár decor mazé añár zodi lager de óile gíra diya fore, uán gora fore, yián gora fore, bekkún añárattú lager de óile añáttu hámaká diya no foribó. Te añáre toó hoó de, de siccá no hoó kiyá? Añí bol sára de tola, bol ola de te, yiánolla buli ar azi añáráre eçé begór zindigi gorí faijjé de. Buzí faijjó né de? Toi yiánottú inisiyare UN e manúic resetel gorér. Uggúa esalin, uggúa resetel, uggúa eskolarcip. Zibá resetel goríbar taráttu zana mutallak. Iín sombonde sual asé de eçé. Mani ibáttu dec nái, dec dóri diyé. Esalin zibá zar, ibá óilde Kullunguáin. Añí eçé putaccán no fai, zai. Mogor putaccán hoóde ibá halla no hoóde, hone no dedde, tóile de asé hone maredde. Cek gorí zaile hoóde añáre folana gurufe marer. Hoóde dosana gurufe marer. Hoóde ibá ki? Hoóde Ruáingga. Zibáye Ruáingga marer buli hoiyóre third country giyói ibá Ruáinggalla ham gorí faribó hoóde no fare de hotá né? Ar ítar ham tóile de asé duniyai cek goríbo hoóde yián ó fare de hotá né? Luwa zaibo né? Kiyá íte honnán giyé de Ruáingga marer buli hoiyóre Ruáingga kemottu dá giyé de. Mogor añára tuáñre bodnami gorí ar giyé diya. Asé de Ruáingga gunore bodnami giyé, taálla ham gorór hoódde. Eé? Añára tuáñre ki iman di táikki de no né? Eé? Zodi iman di zodi táik, tóile ítara ham gor, kúb gore, no gore de no, mogor tarár hók faba lage, duniya solibálla kessú tiañ foicá lage de, tiañ la goródde. Mane ki hoiyé de? Eçé zeto hol hoijja óibo, zeto maramari óibo, zeto duk faibo, zeto haçahaçi óibo, eto tóile de asé ítara sodori mane moza óibo, sodori ki? Adda haibo, ó mare añára Ruáingga endilla duk fadde na, hosto fadde na hoiyére, yiánolla. Toi añárar agor óti murubbi ham gorí aiyér, mogor añára Bormát táite lóti añára ham gorí aiyér de hoóde murubbi ókkol asé. Beci behétor cúkuriya. Mogor duniyattú añálla uggúa cór hamila faijjé de asé na? Faijjé de asé na hono? Aijjó, aijjó Bangladecór mazé 7 bosór zindigi, 8 bosór tuttí de. Hono uggúa ítara no zar de Malaysia, wasir visit mazé yó zar, duniyar visit mazé fottí zar de no na? Faijjé de asé na? Ói ítara no faribó. Kiyá? Íte, ítara fúno dige añárattú aró, ítarattú aró bec hóbor asé, hóbor hoó de no re. Ítarattú ki asé? Aró hóbor bec asé. Te hísabe ham óibo né no óibo? Rufuzir kemor mazé uggúa zodi façaiyar fua, goribor fua, íte ehór hotá hoilé, yián zocosto, un bekkún uri zaibo. Tui ítarare no hoitó no hoi, no hoitó no hoir añára. Hoó, Musolman hásiyote tottí hók asé, Ruáingar hásiyote hók nai de no. Mogor sóiyi gán loi zaiyóre zaga borabor añára dile loi zai tuli de. Uggúa ukil bon, Gembiya añárálla ham gorér. Ham hól óile honó añár decót zaibo de na? No. Añí Musolman óite fare, tóile uggúa insán, insán duk fare hísabe insaniyotor tóile añáráttu ki asé de? Hók asé hísabe íba ki tíyai de añárálla? Tíyai de uggúa ukil, ukil. Abar ukil de tomar de wasi hók de, añí tóile ki? Thiañ diyum. Yián to sola óile añára hoddúr fuzí, añáráttu thiañ asé na? Hono thiañ asé na? Nai. Honokkán to añáráttu uwe na, añára diyé no faijjum. Ítara añárálla wasi thiañ dile zai de no. Éi de hoddúr añára kessú fai, ende hoddúr hondilla, hoddúr wasi ki gorí fare? Ziyai ki gorí fare? En hoddúr yián golti. Thiañ, ei hísabe tóile zodi wasi mili mili thiañ hosta goródde re. Onora zetará baár mulukor mazé añára activist ókkol asó, Allar ikká saiyóre, añárar hamor mazé onora disturb no diyó. Kessú kessú bái ende disturb der, inore rukibálla buliyóre, onora kemor mazé bordac gorí táki no fare de giyói de. Añára bordac gorí táki de. Te bordac gorí táki no fariyóre zetará giyói, yián tuñí buijjó hondilla duk de yián, hondilla hosto de yián. Aró zodi zaigói baade tóile de asé, tuñí eçé onjolot de eçé dóri aró dargóa gólai dóre, hoité faile hondilla zolibo hon lage. Zolibo de no né. Toi yíanolla bóli aré baár kúle zetará Ruáingalla nizor dorot fikir loi eçé ham gorór, onoráre ekkán request gorá zadde hondilla hoité faile, Allar waste zibáye nizor otónit wafisi zaibolla bóli aré ze hammán gorér, yíanor mazé honókkan áte no dibolla. Zodi áton dódde zodi ódde óile, íba tuñí Ruáinga no, tuñí tóile de asé cóikitu insanoré, insaniyotor kodor goródde no. Añáráre duha dódde, yían tuáñrattú zodi ham goitté mone hoódde óile, aiyaré kemot gorógoi, añárar yían honó ócurbain no. Ócurbain zodi óito bóli aré, añárar lidar óibattú eçé. Yían sirure bái no buzódde báiyoré, fosá diyaré, buzáiyaré, nizor otónor mazé keéngorí zaiyum, táikki de zaga yíanor mazé keéngorí cúndor gorí táikkiyum, Bangladecór kanun keéngorí aré añára maniyum, maniyaré keéngorí aré hol hoijja no gorí aré añára zaiyum, yíanolla bóli aré tóile añárattú ki gorá foredde, eçé giya gorá foredde. Toi ehón zetará baár kúla ham gorór, no goittó no hoiyum tuáñráre goró.